Шупашкарти ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх автоинспекторӗсем хулара рейд ирттерчӗҫ. Сусӑрсем валли уйӑрнӑ парковка вырӑнӗсенче час-часах ахаль ҫынсен автомобилӗсене курма пулать. Транспорта лартма чаракан паллӑна вӗсем курмӑш пулаҫҫӗ. Ун пек чухне сывлӑхпа хавшаккисене йӗрке хуралҫисем пулӑшаҫҫӗ. Йӗркене пӑсакан водительсене 3500 тенкӗ штраф тӳлеттереҫҫӗ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен влаҫ учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче, суту-илӳ центрӗсен таврашӗнче автомашина речӗсен вӗҫӗ-хӗрри курӑнмасть. Ҫавӑнтах сусӑрсем валли те ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ун ҫинчен ҫул ҫӳрев паллисем хыпарлаҫҫӗ. Шупашкар администраци ҫумӗнче машинине хӑварнӑ водитель пӗр минутлӑха ҫеҫ чарӑннӑ-мӗн. Анчах йӗркене пӑснӑ. Эппин, 5000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле. Анчах рейд ирттерекен инспекторсем паян штраф ҫырса пама тӗллев лартман. Водительсене асӑрхаттараҫҫӗ ҫеҫ вӗсем. Ҫавӑнпа иртсе ҫӳрекен транспорта чарса кашнинех тепӗр хутчен ҫак паллӑ мӗне пӗлтернине аса илтерчӗҫ, хыпарлав хучӗсем валеҫрӗҫ. Акцие республикӑри автомобилистсен ассоциацийӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Пирӗн хушӑмра пур водительсем, хӑш-пӗрисем ҫӳрейменнисем, йывӑр утакансем. Ҫавсем валли кашни организаци умӗнче, кашни предприяти, магазин умӗнче лартса тухнӑ знаксем, парковка для инвалидов. Ҫавӑнпа та пӗтӗм водителе килсессӗн пӑхмалла ҫак знак ҫине и ҫав вырӑнне тархасшӑн машинсем хӑйсене лартмалла мар. Ҫавӑн енӗпе аса илтересшӗн, пӗтӗм водительсене предупреждать тӑвасшӑн. Президент проспектӗнчи карусель лавкка патӗнче хӑварнӑ машина водителӗ паллӑна курнӑ. Унта транспорта лартма юраманнине те пӗлет, анчах штрафӗ мӗн чухлине маннӑ. Хакне пӗлсенех каҫару ыйтрӗ. Ку ҫылӑхлӑ вырӑнтан тапранма васкарӗ. Юрий Федоров Чернобыльте аварире пулнӑран иккӗмӗш ушкӑнри сусӑр шутланать. Ку яхӑнчен Америкӑра пурӑннӑ. Ҫавнашкал рейдсене тата маларах ирттерменшӗн пӑшӑрханать. Анчах вӑл та йӗркене пӑснӑ. Автомобиль кантӑкӗ ҫине сусӑр тесе палӑртма маннӑ. Хӑйӗн айӑпне йышӑнчӗ. Эп постоянно ҫакӑнта лартатӑп машина, потому что эп тӗрӗс лартап хамӑн мӗнпе ӗнтӗ, хамӑн документсемпе йӗркелесе. А так, нельзя, конечно, лартма. Ҫынсем питӗ нумай лартаҫҫӗ, ҫакӑнта нарушать тӑваҫҫӗ. Эп ирхинче килсен, кунта ҫамрӑксем ларатчӗҫ, эп каларӑм, кунта ҫын лартма юрамасть. Вӗсем алӑ сулчӗҫ те кӗрсе карӗҫ. Ун пек чухне мӗн тумалла-ха? Мӗн тумалла? Вызывать тумалла полицине. Тӗрӗс, Шупашкарта 24 07 70 телефонпа сире яланах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем пулӑшма хатӗр. Пӗлтӗр 56 ҫын тӗлӗшпе протокол ҫырнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ултӑ тӗслӗх шута илнӗ. Анчах та водительсене те ӑнланма пулать. Час-часах сусӑрсем валли уйӑрнӑ парковкӑра миҫе вырӑн иккенне пӗлме ҫук. Палӑртнӑ йӗрсем кивелнӗ е ун чиккине кӑтартман. Ҫавӑнпа тавлашуллӑ самантсем ан пулччӑр тесен пӗр-пӗрне хисеплеме вӗренмелле. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.